Tua kong gen nop thu in ah bang hiam cih leh, Jesu a um, Jesu nung a zui, Jesu na a sem mite ading ahi hi. Tua sungah bangci gen hiam cih leh, Jesu in ah Lungdamna Mate lian 23, a neu 8na le 10na nen leu cin tua tawh hong hilh hi. Tua sungah bangci gen hiam cih tak ciangin ah, note in Rabbi hong cih ding na ut kei un. Bang hang hiam na cih uh leh na to uh khat bek a om hi. Note khempeuh in unau pawlkhat na hi uh hi. Rabbi a cih tak ciang sia a cihna hi. In ah hih pen Jesu in kuate kiang a gen hiam cih leh, amah a um, amah a zui, amah na a sem nungzuite kiangah a gen thu hi. Tua ahih manin ah Jesu a um mi khat, Jesu nung a zui mi khat, Jesu na a sem mi khat in ah sia mite in hong cih ding i ut ding pen hong phal lo hi. Sia na ut kei un, mite in sia hong cih ding zong ut kei un ci. Bang hang hiam cih leh note in ah sia khat bek na nei uh hi ci. Tua sia pen keimah hi ing ci hi Jesu in. Hih pen Jesu a umte ading a genna hi. Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih manin ah sia i cih tak ciangin ah a pil penpen, a thei penpen cihna hi. Tua ahih manin ah sia i ut ut laiteng pen Satan khemna hi. I Satan pen a taktak a Pasian in ah a vantungmi a muanhuai khat a bawl hi in ah, amah zong sia hong ut ahih tak ciang vantung pan a kikhesuk ahi ve. Tua ahih manin ah sia i ut lai a le mite in sia hong cih ding i ut lai pen Satan in ah i hamphat nading tampi tak panin ah hong lampialpialsak, hong khemkhem hi ta hi cih pen Jesu ngiat in amah a um, amah nung a zui, amah na a sem nungzuite kiang na gen ngiat hi. Lungdamna Mate lian 23, a neu 8na ah na gen hi, na en un. Tua khit tak ciangin ah, a nuai-ah a neu 10na ah bang gen leuleu hiam cih leh, Jesu in ah amah a um, amah nung a zui, amah na a semte kiangah Jesu i gen hi. A neu 10na ah, Topa hong cih ding na deih kei un ci hi. Bang hang hiam na cih uh leh Khrist ahi na Topa uh khat bek a om hi ci. Tua ahih manin ah Topa mite in hong cih ding ut lo ding hi hang. Ei zong Topa i kicih ding ut lo ding hi hang. Mite in ah Topa hong cih ding i ut a leh, ei zong Topa i ut a leh, tua pen Satan in ah i hamphat nading tampi tak panin ah hong paikhiakhiasak, hong khemkhem ahihna thu pen Jesu in ah a kammal tawh a nungzui 12te kiang na vaikhak in na gen khin zo ta hi. Hih pen Jesu a um, Jesu na a sem nei, Jesu nung a zuite kiangah Jesu na gen hi. Tua ahih manin ah Jesu a um, Jesu nung a zui, Jesu na a semte tungah zong tu hun a Jesu in ah hong gen kikna ahi hi. Tua pen i tel ding kisam hi. Tua ahih leh Jesu in ah a neu 34na sungah bang na gen hiam cih leh, keima in kong sawl, keima na a sem ding kong sawl ding mite pen hih dan mite hong ahi hi, hih dan mite kong sawl ding, kong paisak ding ci-in a gen hi. Lungdamna Mate lian 23, a neu 34na en ding hi hang. Tua sungah bang gen hiam cih leh, tua ahih ciangin kamsangte ci hi ve khatna ah, a nihna ah lungpilte ci, a thumna ah laitheite ci, a lina bang gen hiam cih leh, na omna uh ah kong sawl ding hi na ci hi Jesu. Tua ciang kamsangte hong sawl ding, Jesu in ah lungpilte hong sawl ding, laitheite hong sawl ding i omna munah. Lungpil a cih tak ciangin ah, hih evangelist lai maw, tua hi. Kamsang i cih tak ciangin ah Mosi te dan, Elijah te dan hi. Laitheite cih tak ciangin ah Pasian kammal pen a man dandan in ah Pasian Kha Siangtho hilh bangin hong genkhia ding a cihna hi. Hihte kong paisak ding hi ci hi. Tua ahih manin ah hih lai munah Jesu in ah topate le siate hong sawl ding na ci lo hi. Kamsangte ci hi, lungpilte ci hi, laitheite ci hi, tuate kong sawl ding na ci bek hi. Tua ahih manin ah, kamsangte pen kamsang ci-a a min tawh i sap ding kisam hi. Evangelist te pen evangelist ci-a a min tawh i sap ding hi. Tua banga amau i lailai tawh i sap ding pen a kisam hi. Sawltakte nen leu cin sia le topa cih amau a kisapna khat zong om lo hi Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin ah, Peter ci-in ah kisam a, Johan ci-in a kisam a, amau min dandan a kisam hi. Tua khit tak ciangin ah, Timote masa a lian 3-na ah pen bang na gen hiam cih leh Lai Siangtho dang ah pen sia a ci-in ah na kikhum hi. Ahi zongin hih keima zat Lai Siangtho pen Zolai ah a kithoh masa penpen Lai Siangthote hi. Tua sungah bang dan a na gen hiam cih leh thuhilhpa na ci hi. Ei hih tua kithoh Lai Siangtho munah sia kici hi. Ahi hang Zolai ah kithoh masa penpen munah bang a na gen hiam cih leh thuhilhpa na gen hi. Tua ahih manin ah Jesu in Mate a lian 23 a neu 34-na a genna thuhilhte kong sawl ding a cih pen man mahmah hi. Tua ahih manin ah en Lai Siangtho a bawl kikkikte in ah thuhilhpa munah en laih in ah sia i cih mawkmawk hi. Tua ahih manin ah Jesu in sia le Topa na ut kei un ci hi. In ah Timote masa a lian 3 a neu 1-na en le uh cin tua munah bang gen hiam cih leh thuhilhpa za a deih mi in na manpha a deih ahi hi cihna in thuman thutak ahi hi ci. Hih pen pawlpi kem ding, tuucing ding pastor-te lai hi. Tua ahih manin ah Pasian mizat, Pasian nungzui, Pasian nasem mangkangte, minam tuamtuamte en lehang amau sia le Topa cih a zatna uh om khol lo hi. Tua ahih manin amau pen pastor ci-in a min uh tawh kisam hi. Kamsangte le kamsang ci-in a min uh tawh kisam hi. Thuhilhte le thuhilh ci-in a min uh tawh kisam setset. Amau pen Lai Siangtho ahi dandan a Mangte in zui in ah tua hangin ah Pasian in zong zaza zang thei hi. En zong ahi dandan a i zuih nak leh pen Topa in ah na khempeuh sem toto ding hi. Tua ahih manin kei le nang pen Topa le sia i ut laiteng pen Satan khemna sungah a ki-om om hi in ah Satan in i hamphat nading tampi tak i ngah ding pen i ngah loh nadinga a tuamtuam tawh hong kaikhiakhia ahihna pen i phawk ding Topa in hong it luat mana hong theisak hong telsak ahihna a thaka phawk ciat ni. Tua ahih manin ah i Topa Jesu Khrist pen i siapa le i Topa ahi hi. Amah sim loh Topa dang om lo hi. Amah sim loh sia dang om lo hi. Ei khempeuh Jesu um a, Jesu nungzui a, Jesu nasemte unau khat hi hang. Tua sungah kamsang pawlkhat Jesu in koih hi. Tua sungah thuhilh ding pawlkhat Jesu in koih hi. Tua sungah lungpil mate evangelist pawlkhat koih hi. Tua sungah kamsang pawlkhat koih hi. Pawlkhat tintan pei ding, pawlkhat Pasian thu hilh ding cih dan pawlkhat a nam tuamtuam hong koih hi. Tua ahih manin sia le Topa zang kei in. Tua ahih manin ah kei zong Topa in hih thu hong hilh tak ciang sia le Topa cih pen kei zong ut lo hi. Ken zong mi sam lo hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciang i sap loh tak ciangin ah, Pasian nasemte in tel lo hiam, thei lo hiam, koi dan hiam, heh nuam pianpian in ah, a Lai Siangtho tawh lak ding a la hi lo deuh in ah, tuan khawng om mawk hi. Tua ahih manin tutan vei Pasian nasem a hi Pasian kammal thei lo na hi vuam cih dekdek a om hi. Tua ahih manin ah Pasian cih bangbang a gamta ni. Nungzuite zong amau Jesu cih bangbang a gamta ahih manin ah Jesu kiangah tung hi. Ei zong Jesu cih bangbang a gamta ni, Jesu kiang i tun nop a leh. Sangsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Amen.